kunjaku kuchitika zinthu zono tino ukazimva zomapyetsa mtima kwambiri. Akuboma ndekuti athetsanso mulandu wa Mchacha ndi Azinzake, mulandu wonena kuti iwowo akuti anaganizidwa anasokoneza ndekuti malo omwe anali aboma authetsatu kuteko akuti basi palibenso mulandu iwonso solakwaso basi wathapo basi. Kumakambo zuri kuthetsa chifukwa chani akuthetsayo ndi Director of Public Prosecution mumudziwa kunena kuti ndi ndani ameneyo, komano zokhumudwitsa tiyambe ndikufotokoza kunena kuti nthawi imeneyo ndekuti DPP itangochoka mboma chamo 2020 moja ndekuti no MCP ndi UTM ndi zipani zina zija atalowa ndekuti mboma anapezeka zono tino anatsegula nkhani kwamanga anthu ena ake omwe anali ndi akuluakulu nthawi imeneyo ku chipani cha DPP. Tukamba za Mchacha amene nthawi imeneyo ankagwira ntchito ngati nduna mulamuliro ndekuti wachani wapita muthalika, komanso Simon Vuwa Kaunda ameneyonso ankagwiranso ntchitonso ngatinso ndunaso, anali ndithu anthu amphamvu nthawi imeneyo. Kusachoka pamenepo panayinso ndekuti no Lloyd Muhala yemwe ndekuti anali no mlembi wamkulu wa boma nthawi imeneyo mulamuliro wapita muthalika, ndiso udindo la masewero amenewo ndi udindo wamphamvu kwambiri. Kudzachoka sapa ndekuti panali no Blight Kumwembe yemwe analinso ndekuti mmodzi wa masekretariso analinso mulembiso ndithu wodziwika bwinonso principal secretary ku boma kumenekoko. Ndi anthu amenewa anamangidwa, atamangidwa ali vuto takumatimange fachana kunoti ya inutu chimene takumangira ndizonena kuti munatenga ndekuti no malo aboma basi ndikuwasandutsano kugwiritsa ntchito mphamvu zanu molakwika, basi nkutenga malo aboma aja kuwasandutsa kuti no akhale anu. Malo ake ndatino kuli malo ena ake ndekuti tu kukanjedza ku Blantyre. Malo amenewo ndoti ainu ake no anali a Department of Forestry, nthambi yoyang'ana za nkhalango ndekuti mdziko lino la Malawi. Malo amenewo anali aboma. Ndi chomwe chinachitika Mchacha pamodzinso ndi Azinzake ndekuti Vuwa Kaunda amene anali nduna takamba kale, anthu amenewa anapezeka zono kuti anagwiritsa ntchito mphamvu zawo zakumaunduna kuja kuti adumphe machanelo ena okhuzana ndi madongosolo onse ya malamulo zimene akukhalira kuti no munthu apeze no chani malo. Anadumpha zonse zija zikafika pazo pafunikira choti tadumphani zimenezo mukamba zotani fe ndi ndunatu tadumphani mesa ife ndi nduna kodi bwanji kodi tikuchosana ntchito. Basi anapezeka anadumpha zoyenerazo mpaka anati zoti anatenga malo aja ndikuwapanga hand over kumpasa ndekuti Mchacha kuti azagwiritsa ntchito ngati yake sopano osatinso ngati aboma osati ngati achipani komano ake iyeyo private use. Ndikunapezeka zonena kuti tu anthu amenewa tsopano anamangidwa pa milandu ndithu ingapo, mulandu wakatangale, mulandu ogwiritsa ntchito ofesi molakwika, komanso mulandu otani, mulandu ndekuti okhala pasi ndikupezeka zoti no kulephera kugwira ntchito yawo mmene akuyenera agwirire ntchito yoteteza ndithu katundu wa boma akulephera kumpanga choncho, basi tunde amazenga milandu imeneyo. Anyways, ndeno chomwe chachitika nchonena kuti kwa zaka 6 tsopano tukamba ndeko cha 2020 komazafika panopa anthu akhala akuyendera ku khoti maumboni kumaperekedwa kumene kuja iyayi milandu tidzapanganso ndekuti tidzapitirizanso ndekuti kuyankha mulandu utsiku lakuti kumapanga choncho kufikira ndekuti no pa 26 May 2026 mwezi watha omwewo kwapezeka zonena kuti ndekuti tu Director of Public Prosecution amene dzina lake ndi Faustino Maere atiwagwiritsa ntchito mphamvu zimeneno malamulo a dziko lino amampatsa kuti no athetse nkhani ndipo waithetsadi nkhani. Atapita kuti apita ku court ndifuna nthetse nkhani okay nkhani ata kwapezeka zonena kuti ndekuti no High Court Judge Edangwira Mwakibinga amene yoyo wapezeka zonena kuti no wavomereza zona ali basi nkhani yathapo basa baba ndipo yatha ikatere. Chikalata chimene mukuchiona ndekuti cha pa screen panopo. Nkhani ija ndikupezeka kuti basi pamenepa yatha anthu waso ndosala kwaso pamenepa. Ndeti apa onse ndi amfulu mene tikunenera apa bezi milandu yonseno yachochisidwa inaso muzifunsa Faustino Maere ndi muti ndaniso amene tikuti Director of Public Prosecution totozoona kuti iyeyo ndi amene amakazenga milandu kumbali ya boma kukayimira boma kumbali zozenga milanduzi makamaka milandu ya serious ngati imeneyo. Ndeti nthawi imeneyoyo anali Director of Public Prosecution mu nthawi yachakwera amene anayitengetsa nkhaniyi, ndipo lino boma lalowa lapeza Director of Public Prosecution wina awa DPP ali Director of Public Prosecution wawo
aiso ndi mphamvu zono alakuzokecho nkhaniza nde wakatani wakaichosa kuti abasi mlandu si mlandu so basi tusirufuna tibirizenso ngati aboma kwazenga milandu anthu amene wawa basi kukhoti musavutike nasonso basi tibe nawonso mlandu kuyambira pano pita sogolo funso ndi limodzi amene wawa athetsa mlandu pa zifukwa zotani sipano sanafotokoze ya angonena kuti yayi malamulo a dziko lino amampatsa mphamvu zotako zotetsa nkhani basi uthetsa ndekuti mlandu udza awonili yayi apa pamene zililimo ndekuti tikapitika akaonekera ndekuti kuchani ku parliament makamaka ku committee ina yomwe imatchedwa kuti Parliament Legal Affairs Committee yomwe imayang'ana nkhani zokhuzana ndi malamulo kuti zikuyenda motani ndipo kumeneko ndi kumene akafotokoze zifukwa zimene wathetsera nkhani imeneyi koma nkhani ndekuti akhale kumayenda anthu kumaperekera maumboni mpaka koti mudza yayi zinayi motere chita zonse kumayenda kuti nkhani ikuonera ngati anthu watsopano khozo zagamulidwa kusogolo kuno kuti ngolakwa kapena ngosalakwa hayi nditu kuithetsa ndetu kwacho kuchokano apa ndipo mafunso anayo kuti ndakakundu noyang'anira za chilungamo mdziko muno nde mutipo bwanji fainuyo ntchito yanu ndionesa zoti chilungamo chiziyenda ngati madzi mdziko muno mutipo bwanji amene amayankhulira kumeneko yemwe dzina lake ndi Frank Namangale akunena kuti amene zilili apa pamo ine sindingafotokoze china chonse faiferu ndetilibe sotu mphamvu zoti tingayankhula china chonse pa nkhani zetu awa akaithetsa nkhani basi aithetsa malamulo atatsatira malamulo awo ije mphamvu zomwe malamulo amampatsa basi wathetsatu nkhani ife ndetinganena kuti chani basi baba ndekuti paibe chatinganene inu muzingodikira ruji ijeni mazirizo zifukwa zimene azapereka kuchokera ndekuti akakaya kumana ndi yani ndi Legal Affairs Committee ndekuti ku parliament ndapikwene kunga kumaifewo paibe so ndingayankhulepo apa olo ine ndi munenge ineyo sanandiuze solo kunoti akuthetsa mlandu pa zifukwa zotani kapena kuti akudziwa yekha munthu amene nkhani tonse meneyo mlandu ukatero watha koma uyu ya wabaka nkhuku ndi osachedwatu uyu wapangayo ndi osachedwatu koma ndekuti milandu no yama big fish ngati amene anthu akuluakulu ngati amene milandu ya serious ngati imene malo aboma zoona mungatenge nkusandutsano basi ndekuti ndikumapezeka zoti kutani iye ayikuitikize zembesa sichate makamba zoona kuti mukakhala mbomamo musamachedwetse nkhanizi mukanakhala munazithamangisa nthawi imeneyo mulamuliro omwe wachakwerawo ndekuti mwina awasana akagwisa ntchito mphamvu zawo zakuchipani akugwisa ntchito mphamvu zakuchipani bwezi mutagamula anthu amene ngolakwa amangidwe ngati ngosalakwa anakamasulidwa bwezi litadziwa kalikali 6 years 6 zaka 6 mukanika kutchaja nkhani pa zifukwa zotani nkhani zake zimakhazi zizizilira basi ndekuti zathapapa chimodzimodzinso panopa kuli fanzina ake MCP so yomwe ene apalamulanso milandu ya serious iso ne milandu yawonso ndi muzingoiguza choncho kumangoiguza achinako lini zambawa muzingoiguza mpaka ana zaka zako sogolo kuno azizipeza kuti basi yangothesedwaso musazuka bwino sogolo kuno pamene muli boma mukamanga anthu amene watapangani zoti muthamangise milandu yawoyi aweruzidwe ngati olakwa amangidwe ngati ngosalakwa ndekuti atani amasulidwe koma ndekuti kuchedwa nde uyuyuso uyu akunena kuti wagwisa ntchito mphamvu zake uyu ndani kaya akuti maele uyuyu gwisa ntchito mphamvu zake zoti yeyo ndiyo ndoti ngozenga milandu kuboma mphamvu zoti bwino osaledzera nazo mphamvuzo iyayi usati ndi muzingopangano zinthu zoona kuti nokaya mwaganiza lero mwangodzuka kuti lero ndikathetse mlandu wakulakuti fazo makutchuka nazo mkulu amene ndi zomangothetsa mlandu akati milandu ikulu angoyithesa akati wayithesa ndi chilungamo chili patino ntchito ya makhoti ndi zando pamene papa fandoti mwasandukatu inu yotu ndeti ijeritu inu ndekuti mwasandukatu amphamvu zonsetu nangatu the almighty ndekuti inu yamphamvu zonse muzingothesa nkha iyayi malamulo amandipasa ineyo mphamvu ndi palibenso munthu amene angaluzi zochita ndithesa nkhani ndayithesasso imene yoyo olo mukambe chani ndayithesa basi olo mutabwebweraso paibe ntchito zibe ntchito musamalira zoti mphamvuzo musayerera kuledzera nazo munayikidwa cholinga chonena kuti no chilungamo chiziyenda kumeneko nkhani za wina aliyese amene anamangidwa kaya ku DPP kaya ndani kuti nayi nkhani za anthu ochuka amene anamangidwa nthawi ya MCP kaya nkamangira pa zifukwa za ndale ndipo tinkakamba nkhani ziwoneka ngati zifukwa za ndale nkhani zawo zija zimene azipiririre mpaka napano anthu amene wayankhija nkhani zawo ndipo koti liyaweruze bwezi mutazika ankafani nthawi imene munakaonetsa zoona kuti inuyo ndi mmatsatira malamulo osati nukuwatani kuwayikira kumbuya anthu oseacha ndikukamba zonse anachisala aja nkamangidwa nkhani zawo anthu manora awanamizira rawo bwezi ndikuti koti mwazika nkha zimene zija jaja ziweruze nkhani zoti taonani ankanamizira zijati nkakamba zija ndizi ndikuti bwezi mukuonesa chithunzithunzi chabwino kunora anthu aja kodi andalili zinali zandale koma mukamangozithesa choncho mangozithesa musazizuka bwino ndife tiziganisa chani muthawa chani kuli anthu ambiri ukamba choncho kumeneko mukamangothetsa nkhanizi kuli anthu ambiri mpira anamangidwa kumeneko ayinana amalomba aja anamangidwaso kuli anthu ambiri kumeneko
achina akweni waso anamangidwa nkhani khani sibwezi mukuzika ankhapo satenge kuti uyu ngwachipani chanja anamangidwa khani zosizija kuti akweni amafuna kuti aphe Chakwera paka nokuamanga treason bwezi ndikuti mwazitenga nkhani zezo kuzika ankafika ndikuti pamapero nkuona kuti kodi munthu munkanamizira kapena ndizoona ndikuti mmene matsimikizira no kuntundu wa Malawi kunena kuti no nkhani zitu zinazabodza koma ngati muzithetsa chonchi zithetsa zifukwa zake ndilini mphamvu napazidwa mphamvu zothetsa ndefe kuti ziganiza chani chilungamo chili patino apa palibe kuti chilungamo apa no justice logo yanu ino a DPP chitetezo chilungamo chitukuko nde chilungamo chili patino fande sichikuonekapo to chilungamo apapo sichikuonekapo nanga muzingothetsa nkhani guys kai mukuona bwanji nkhani anene achabwina fotokoze zifukwa koma sati fotokoze zifukwa zimene atesera nkhaniyo akuti